Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу вайна жоьжахатино Деле элира аьлла: «Ша-шах ягош ма ю ша-м, садаккха пурба лохьа шена», – аьлла. ТӀаккха Дала шозза садаккха пурба делира цунна. Цкъа бӀаьста садоккхур долуш, юха Ӏан тӀехь садоккхур долуш. ТӀаккха элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فما وجدتم من برد أو زمهرير», чӀогӀа тӀех шел ялар, «فمن نفث جهنم», оцу жоьжахатино садаьккхича хуьлуш ду шуна. «وما وجدتم من حر أو حرور», чӀогӀа тӀех йох ялар, «فمن نفث جهنم», оцу жоьжахатино садаьккхича хуьлуш ду шуна. Кху дуьнен чохь бӀаьста чӀогӀа дохделла даьхкина денош, цу жоьжахатино садаьккхича, цу чуьра цо аратоьхна йолу йовхо ю кху дуьнен чу схьакхочуш ерг. Цуьнах хуьлуш ду и тӀех дохделла даьхкина долу денош. Иштта Ӏан тӀехь чӀогӀа тӀех шел елла даьхкина долу денош, уьш а цу жоьжахатино садаьккхича, цу чуьра цо схьатоьхна йолу шелонах хуьлуш ду, и шело кху дуьнен чу схьа а кхочий.